Bono tuguchaka no robotiro kubwati asomosae oyomo oyure umurundi oboda boda kurwa se stage yo Moringam egutoka sense moye bunge ya Bomachoge cha se county ya Kisii igaborete kurwa ritukuria Jumamosi botuko maiga yo kwimokia abantu babere hegekore bono kiarentiro bwoba ase eamate yaye eyobone taramorora goika bono muri kito Dominic Nderi agotumanya senchira yobwikirana Eamate mukuru kinyore kinamba Nyansakia tu ward ya bochitendere bunge ya Mochoge cha county ya Kisii igo yesokire kuri gyo mwanchobo asirita Vincent Nyandwaro oyore umurundi epigipigi ase stage yo Moringam oyibono taramanyikana asaberete ko ikaboni okuru ritukoria Jumamosi mama mwabo Vincent Nyandwaro oyo sogete ritukoria Jumamosi bambi ne pigipigi chinza jamara ko baigande senkoni chinyini junction ya Nyansaki agaheta ne pigipigi bali nete no mumurondo mubogoreti mumuro yo bogoreti o mwana oyo bakagenda nguchi bale banyuru marago bagocha tajeti ache pigipigi no ekorara mwane mambi bogoki oyo yanko yane mwete bibi yogocha kumuri ngoma taigendo mwana naro mubogoriti maragoba agotebisa mutigite bono ngarengere rinde karatara ira napaka ya Jumapili nkorwe chiro ande kanyora tajeti ngatebana aitonyo ire tabantu bare gokora gusene konda bomanyi abara nyarwa murite ineti orro baraburuga na amaburuga banya koirana kurweli na aganyire bakasai tindamor abotora ire nchara nero kwendo gore bituma tuasi bono nabotora ire nchara kurweli muna togenderete kumurigi Nabuto gase kobera njara njire konda nguchinaenda na tole chae na nyore besa ngogura no sukari. Pono kuru Jumamosi elio amburete. Gukwana ne anko yayo yo murigete ase pigipigi yae. Ni gatwereri buna batemere ko murigi omumura Vincent. Ti na jeto gembo kali kopi katebanga mwana nasirete. Boigo na bere ngwetana na asichi boda stages gwetana 80 koligyo mwana oyo. Na alikira masakara mbali Chiposters kwarakinga umwana nasirete lakini rende ntora nyara kumuikera apa mairi tuetire ntora nyara kumuikera tebakanire nga umwana oyo narenge nabasani bae bekenyureke osaba kiare bae ebachiete Jumamosi maragoba ase bachiete kora gokingu gosiba bale bonga na baete bakaine nga no Moringam barenge kero kende bachiete gosiba ororo igaba borete chinsa isato gwika chinsa nya bagote bagatia no mwana yakoretaki no mwana yaborerete akabogori chi customer tanya gotoka buna bogori chi customer chibere bamati chi customer chiasairete lakini tajeti koira na batire nere bagatira barabuboka mwana uyu akana ne chi customer chikira bono iga ntomati aso mwana uyu akaraki ntomati aso mwana uyu akare ikobono ngobatebinga ase mwana randonsi moriri siase senkayo ya finish ya Nyandwaro makoli ase namba kinyokie namba Abarai aba boda boda kurase stage yo Moringam nigo babwata igasi batwereza ntumunigeza Senigian Soko TV. Twabere to kuburi chikaso mudiri kumanya ito kwenda gochi. Ndiri kubango tu abogori. Chikaso majindi gochi kichako tenga chibesa nji ose chiasirire. Bono bune ndo chandete beto gire sekere to bwase mangalu nayu. To maingi to kobogori, to maingi to kora, kere kaso yato brukanire. Uniform nona bana boda boda ba mina stage. Igonche kina kingo batenga ki igao Moringam stage. Tobe discipline to manya abantu toko imoki ekiagera abantu muna abantu nabange bawe bana kabere stage iga omonto ko pimo ko imoki okoira nekera ko imo akumukira koira ondo kora kire kiege okoro none pigipigi gobono ntoko mano no yo minto abegi niga ka urire pigipigi so time niga sinyire go cha asenga andonsi ase muramo igo se momorore na moko riboti ku station nikende yonsi ya police kirange gau elinde to nyare komonyora asengenjo na boto bwato bwo bore na asengenja to borete Enkeya igano Musa Vincent Nyandwaro ko bagosoka ritukoria Jumamosi yari gosoka chikorigeri eamate kurende Nyandwaro okwera na goikaga iga senka yabo ase amate asabero ari bonse Nyandwaro bakomora gosaba Nyandwaro bakomora kwaka oroboti ase kende yonse banyimbo kirange na barabu kusekwaka esimi asinambe chiana niru kuripoti kitsekeo namba Mogian Soko TV kinyo kinamba Nyansakia tu kikotoka gaiga ewodi ya bochitendere bunge ya Mochoge cha county ya Kisii Letere Dominic Nderi Nyabuto